Study vocabulary phrases. Number one, participate in your room. Number two, chop rot. Number three, share the same interest as somebody. មានចំណាប់អារម្មណ៍ដូចអ្នកណាម្នាក់ Number four, rainy days ថ្ងៃភ្លៀង Number five, feel relaxed and refreshed មានអារម្មណ៍ធូរស្រាលនិងស្រស់ស្រាយ Number six, work out method វិធីសាស្ត្រហាត់ប្រាណ Number seven, a long day working ការធ្វើការពេញមួយថ្ងៃ Number eight, high tech gadgets ឧបករណ៍បច្ចេកវិទ្យាខ្ពស់ Number nine, nowadays នាពេលបច្ចុប្បន្ន Number 10, to charge batteries សម្រាប់និងបញ្ចូលអារម្មណ៍ដើម្បីទទួលបានថាមពលនិងកម្លាំង Conversations about outdoor activities Conversations about outdoor activities សន្ទនាអំពីសកម្មភាពខាងក្រៅ What outdoor activity do you participate in? What outdoor activity do you participate in? តើអ្នកចូលរួមក្នុងសកម្មភាពខាងក្រៅអ្វីខ្លះ I do many but my favorite one is jogging. I do many but my favorite one is jogging. ខ្ញុំធ្វើច្រើនប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំចូលចិត្តជាងគេគឺការរត់ Where do you do it? Where do you do it? តើអ្នកធ្វើវានៅឯណា I go jogging in the park near my place. I go jogging in the park near my place. ខ្ញុំទៅរត់នៅក្នុងសួនក្បែរកន្លែងខ្ញុំ Who do you do outdoor activities with? Who do you do outdoor activities with? តើអ្នកធ្វើសកម្មភាពក្រៅជាមួយអ្នកណា I usually go jogging with my family. I usually go jogging with my family. ជាធម្មតាខ្ញុំទៅរត់លេងជាមួយគ្រួសាររបស់ខ្ញុំ Who shares the same interest as you? Who shares the same interest as you? តើនរណាមានចំណាប់អារម្មណ៍ដូចអ្នក My family is especially my dad. We usually jogged together. My family is especially my dad. We usually jogged together. គ្រួសាររបស់ខ្ញុំជាពិសេសឪពុកខ្ញុំជាធម្មតាយើងរត់ជាមួយគ្នា How often do you take part in outdoor activities? How often do you take part in outdoor activities? តើអ្នកចូលរួមក្នុងសកម្មភាពក្រៅញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា Every morning except on rainy days. Every morning except on rainy days. ជារៀងរាល់ព្រឹកលើកលែងតែថ្ងៃភ្លៀង How do you feel after activities? How do you feel after activities? តើអ្នកមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាបន្ទាប់ពីសកម្មភាព I feel really relaxed and refreshed. I feel really relaxed and refreshed. ខ្ញុំពិតជាមានអារម្មណ៍ធូរស្រាលនិងស្រស់ស្រាយ What benefits can you get from outdoor activities? What benefits can you get from outdoor activities? តើអ្នកអាចទទួលបានអត្ថប្រយោជន៍អ្វីខ្លះពីសកម្មភាពក្រៅផ្ទះ It's a good workout method. Jogging is also a good way for me to charge batteries for a long day working. It's a good workout method. Jogging is also a good way for me to charge batteries for a long day working. វាជាវិធីសាស្ត្រហាត់ប្រាណដ៏ល្អការរត់លេងក៏ជាវិធីល្អសម្រាប់ខ្ញុំក្នុងការសាកថ្មសម្រាប់ការធ្វើការងារពេញមួយថ្ងៃ Do you usually play sports outdoors? Do you usually play sports outdoors? តើអ្នកជាធម្មតាលេងកីឡានៅខាងក្រៅទេ Yes, I do. I play volleyball and swim outdoors. Yes, I do. I play volleyball and swim outdoors. បាទលេងខ្ញុំលេងបាល់ទះនិងហែលទឹកនៅខាងក្រៅ Why are children less interested in outdoor activities nowadays?
Why are children less interested in outdoor activities nowadays ហេតុអ្វីបានជាក្មេងៗមិនសូវចាប់អារម្មណ៍នឹងសកម្មភាពក្រៅផ្ទះនាពេលបច្ចុប្បន្ន Children nowadays prefer high-tech gadgets like computers, iPads, and phones to outdoor activities. Children nowadays prefer high-tech gadgets like computers, iPads, and phones to outdoor activities. ក្មេងៗសម័យនេះចូលចិត្តឧបករណ៍បច្ចេកវិទ្យាខ្ពស់ដូចជាកុំព្យូទ័រ iPad និងទូរស័ព្ទសម្រាប់សកម្មភាពក្រៅផ្ទះ Study vocabulary phrases. Number 1. Participate in ចូលរួម Number 2. Chopped rod. Number 3. Share the same interest as somebody មានចំណាប់អារម្មណ៍ដូចអ្នកណាម្នាក់ Number 4. Rainy days ថ្ងៃភ្លៀង Number 5. Feel relaxed and refreshed មានអារម្មណ៍ធូរស្រាលនិងស្រស់ស្រាយ Number 6. Work out method វិធីសាស្ត្រហាត់ប្រាណ Number 7. A long day working ការធ្វើការពេញមួយថ្ងៃ Number 8. High tech gadgets ឧបករណ៍បច្ចេកវិទ្យាខ្ពស់ Number 9. Nowadays នាពេលបច្ចុប្បន្ន Number 10. To charge batteries សម្រាប់និងបន្ធូរអារម្មណ៍ដើម្បីទទួលបានថាមពលនិងកម្លាំង Thank you